Setiap minggu pagi, anjing-anjing ini selalu menunggu seseorang yang paling mereka nantikan, yaitu penjual es krim. Tapi sebelum lanjut, bolehlah like video ini. Siapa tahu telapak kaki anjing ini muncul di layar HP-mu. Kalau berhasil, coba komen. Begitu mobil es krim berhenti di depan rumah, mereka langsung berlari dengan penuh semangat untuk menyambutnya. Sang penjual kemudian membagikan es krim spesial yang dibuat khusus untuk anjing secara gratis. Dengan penuh kebahagiaan, mereka pun sangat lahap menikmati setiap gigitannya hingga habis. Setelah menghabiskan es krim itu, para anjing berpamitan dan kembali pulang. Tapi sayangnya, momen menggemaskan ini cuma mendapatkan sedikit like.